Hola, yo soy la Queñual y tengo un superpoder. Atrapo la humedad del ambiente y creo riachuelos bajo mis raíces. En nuestro vivero comienza la aventura para recuperar el Queñual, un ecosistema conformado por una especie en peligro de extinción. Por eso, aquí nos encargamos de cuidarlas y conocerlas bien. Vemos cómo crecen, cuánta agua y nutrientes necesitan y cómo ayudan al ecosistema. Eso suena importante. Mira, primero las traemos al laboratorio. Aquí, las cuidamos mientras van creciendo en un gel especial, que les da todos los nutrientes que necesitan. ¡Wow! ¡Eso me gusta! ¿Y después qué pasa? Cuando están listas y fuertes, las traemos a las montañas para recuperar su especie y ayudar a la conservación del ecosistema en el futuro. ¡Increíble! Y todo esto es posible porque trabajamos juntos.